สวัสดีค่ะ မင်္ဂလာပါ 你好 สบายดี chehˇ sha chehˇ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ k'o, teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ a tcuhˇ g'a ga feu piˇ a laˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma gaˬ la awˬ lawn k'oˆ ma, kaˆ jaˇ mehˍ. Ceˇ mehˍ viˉ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ chi kaˆ a mehˍ le, gawˬ kaꞈ gawˬ ve, kaˆ kuˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le. Aˉ poꞈ lehˬ maˇ veuꞈ k'o awˬ baˬ awˬ tawˆ e maˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e chehˇ le naˉ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma gaˬ la maˇ gaˬ la ve hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te lehˬ, Facebook hpawˇ mehˍ aˉ taˆ la le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, tcuhˉ nyi a nyi shaˍ hk'aˬ hk'e le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ awˬ leh laˇ, kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ le naˍ. Hk'aˬ hk'e te le naˍ. Facebook hpawˇ maˇ ไลฟ์สด ve law hk'e te leh teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Hk'e te le naˍ. Facebook hpawˇ maˇ tawˆ la law vaˬ yaꞈ puiˉ mehˍ hk'e te le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, pa haˉ tcuhˉ cawˬ ve law. Program chi kaꞈ shuꞈ shaꞈ puiˉ jaˇ. Maˇ taˆ la law vaˬ. Aˬ ma pa haˉ cawˬ le naˍ. Teˇ peu-eˬ nyi nyi shaˍ le aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve le naˍ. Maˇ taˆ la law le Facebook hpawˇ. Teˇ peuˬ k'awꞈ jehˇ a nyi shaˍ mehˍ Facebook hpawˇ maˇ taˆ la law. Teˇ peuˬ k'awꞈ jehˇ a nyi shaˍ mehˍ le teˇ hkui k'awꞈ loꞈ la.